sopir batek nganti ban, keng makelon. Ci bae ni ban ci deh, nae. Aduh, jong majang dah sing bisa ada supir lelet tontonan jeg. Yo, supir tontonan nah. Halo, Swastiastu, Mbok. Mbok, Mbok. Gek to, nae. Nggih, gek. Ngeras sira nih, Kak? Niki sopir tiange. Ya, nganti ban yang makelon tontonan cak ada polon. Bedah bane, Mbok, nggih, bedah. Aeng sing. Mih. Ngelilik aspal daki memang, sing dadi daki ban motor yang, ban mobil yang. Oh, langsung mau ban ganti, Mbok, gitu. Oh. Mih, adi mau kebus-kebusan. Mekengkian suryong kaben. Ya, sing tadi nak manas-manas kita santai, nak sabar. Kemudian nih ngambil lembar-lembaran, ngelamar gawe. Kurenane aja, Mbok. Tuh di Jakarta nu. Di Jakarta? Oh, nu, wih. Apa dan nu rapat apa kada ada? Rapat. Oh. Pasti anggota DPR. Oh. Ye, oh. Udah ngurus apa tuh, Mbok? Ngurusan aset-aset, perampasan-perampasan aset tuh, dulu. Oh, undang-undang anu korupsi lah. Oh, pasti kurenan mau korupsi ya. Sing. Tawang yang nih. Sing. Neker ngengken nih, nih. Sing, daripada di kebus, Mbok, lungan deket si tongos tiang megawe antasin. Oh. Nggih. Apa dong? Niki, niki. Wenten untuk dagang makanan, warung tiang warung semana. Ah, warung apa mesti cari aeng bak tuh, nggih, nih. Karena warung kita ada di tengah-tengah sawah, tempat Ah, cocok, cocok, wah. Yo, nggih. Padahal cotot lipir sana. Sing mau coba dumun nggih. Yuk, mau. Tadi ya, Ma? Tadi mama jelema niki seman. Oh, nggih, nggih. Siap hidup, Bang, ya. Nggih, bangkeh bungut mau. Ah, mana sedot sih? Mau anggot ke, Ci? Mai, mai, mai. Nggih, Mbok pasti saya kalian-kalian aja kurenan rapat ke Jakarta. Sepan aja. Oh. Mangkian mah jatah nawa. Oh, sing cemburu mah, Mbok. Yang cemburu. Eh, Mbok, sing kene engken, Mbok, carane kesepian-kesepian tuh, Mbok. Wih, ada tetangga, Mbok. Oh, gitu. Oh. Men, bapaknya pasti gitu pasti, oh. Sing, oh. Ah, anggapnya sing nawang, tak pasti biasa setia, gitu. Oh, setia, oh, setia, oh. Masa gitu kan disinggung lah kurenan pejabat. Oh, sing curiga, Mbok, yo, nyen nawang gitu, saya kalian, Mbok, nyen, Mbok. Bisa ada eskalator. Sing kanggoang jigjigan. Keke sing kalian terus sing curiga, Mbok, yo, kurenan emang ada selingkuhnya sing. Pang bersih doang, pejabat-pejabat, pang sing kebauh ge bungut nih, sing dadi kene, sing dadi gitu, ujung-ujungnya yo nih kene kene. Ah. Urusan. Iki, Bet. Ah. Linggah tongos yo. Dija medar tongos ini nah. Dija dadi medar. Di mana tempatnya? Begitu ada wantilan, wenten gazebo, wenten riki di lobi, wenten di mana saja boleh, yang penting nyaman. An dini ge menarik ya nah. Garang tungunya nan, Mbok. Oh, inggih, nah, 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 menu, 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 menu. Inggih, niki menunya. Heeh. Wih, liu aja menunya. Ah, nih, nih. Ayam kampung satu kandang. Katain nih. Jak kalau luhur nih. Pokoknya ayam kampung nih, ada, ada satu ekor, Mbok. Oh, satu ekor. Nggih. Oh, bungkulan. Bungkulan. Ket bulu nih. Dan sudah bersih nggih. Oh, ah. Tapi nih request, kan tadi request kan? Dados. Pokoknya ayam kampung satu ekor tuh, ayam kampung itu sing dadi katrok. Begitu kerang bakar. Kerang bakar. Ah, gurami nyat-nyat reguler. Oh, yang reguler, mau yang gede, yang biasa aja. Ngangwang. Oh, nggih. Nggih, napi malih? Ajak pelecing kingkang. Kangkung. Kangkung, oh. Belian masa kangkung dini, oh. Ya. Lu di luar negeri soalnya. Heeh. Jaja Bali. Jajal. Oh, jaja Bali. Dot buah-buah ne madu anu ton lo. Ne lalah ton lo. Rujak. Ini lucu aja comel aja loh. Sing pada es comel. Es comel ke pokoknya beda dari yang lain. Oh, sud nyup es ngemel-mel bungut gitu. Mbok sing amah es kan mbok ngemel-mel, Mbok. Aduh, ben, Mbok. Ini ben si es campur. Ci pesan apa? Nek yang wang nah. Mau anggut ci jengkang jengkir dan ini ke mantan. Nggih. Ngidang ragat pang jani joy. Ngidang. Makan dini nah. Makan niki nggih. Dan kaput niki makan niki nggih. Silahkan dipilih di mana saja tempatnya. Oh, nggih, silahkan di mana nggih. Skincare, skincare. Kun, juk wong dini wong. Nah, men kos, men kos. Kita layani tamu kita dengan baik. Harus semangat dan servis harus ramah. Oke. Hah? Dijo ibu itu? Duh. Hah? Wih, duh, no. Sing ada bawa tuh. Kayaknya di satu tempat. Hijau yang nguyung nah. Cijak udah ci nu majangan baembon kene. Bu. Siap ke siap ya. Milan dia ngalih neng. Udah ini makan. Petan ci keken dunian. Bebas makan dijo. Kanggo kena cak dini makan, kena cak dini, kena cak dini. Cang mai makan sama bayah nah. Seken mau deki makan ah. Kanggo kena cang eh. Dini jang. Kapan? Niki ayam bakarnya satu ekor nggih. Adi bakar ini. Ah, bakar niki kan ayam bakar nih. Niki pelecingnya. Pelecingnya. Nggih. Oh. Samian maman delemo niki, Mbok, nggih. Mbok mati nih. Eh, nggih, yang hidup kan gasnya bungut, Mbok. Oh. Niki jair nyat-nyat. Jair itu sama baes nih. B, Bu, B. Oh, B. Oh, iya, iya. Ikan. Nah, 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 nah. Nén malu. Niki kerangnya, Ibu, nggih. Oh, kerang. Nén malu. Ikan. Makanannya semua sudah ditata, nggih, Bu. Nén malu. Kadi cang lipi. Yéh né jauh. Oh, iya, Bu. Oh. Kedut. Sap, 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 sap. Oh. Ajan, bosok nyang menu toné. Iki ya, Nip. Apa nih? Ya minum nih. Nih katanya ini cang buruh. Biasakan sebelum makan minum. Terus, Cé. Nah, sekian. Apa tau, men gunung, eh? Niki es campur warung Semana. Oh, ada sih taluh kodok ada tuh nih. Ah, niki kan taluh kodok ada. Oh, ada, ada tau. Itu adalah biji namanya, nggih. Oh. Niki es comel ala warung Semana. Oh. Inggih. Wih. Ini kén mama lu. Yang bebas, bebas. Nggih, bebas. Oh. Tan ngalih cekot jak garpu. Sing perlu, cang mengerti. Nasi ini tau. Bi mesti bayang goreng. Nika ayam warung Semana. Satu ekor nika ayam kampung itu. Tapi sing katrok kan? Nah, anak kampung ini enak katrok anak kampungan dia. Ini ayam kampung terbaik. Bang. Dari ayamnya, ini kan ayam muda, belum pernah nikah, belum pernah kawin. Nih, sambal matah, sambal lebeng. Spesial sambalnya, sambal merah, sambal matah, dan sambal lebeng. Eh. Bang. Bukan begitu. Atos. Nah, terus ini namanya es comel. Spesial dari sahur tengah ada tuh. Nggak sahur itu namanya. Itu ada dua buah, ada melon, ya. Putih-putih tuh, cara sahurnya kan, nah. Itu kelapa muda, Bu. Nggih, diaduk dulu ya. Diaduk dulu. Oke. Oke. Ya. Siap. Nah, nah. Ya. Sing ilang kan? Sing. Jadi pejabat, aku ada di kuburan karena biasa gitu. Oh. Ada kerang di Jakarta. Nah, ulung no. Nah, tuh, minum, Bro. Weh, Bro. Bro. Ya? Kemaya? Dulu ya. Wih, tak tersisa. Iya. Eh, gimana makanannya, Bu? Iya, jangan deh. Kudu total onyang. Totalnya 337.700 plus take and service sudah total semuanya. Kuda, kuda, kuda. 337 semua. Serius? Serius. Kok mudah? Ya, ayam kampungnya nika 115 satu ekor. Terus ada kerang bakarnya 45.000, gurami nyatnya regulernya 57.000, pelecing kangkungnya 18, esnya 10 10 gitu. Ini mudah, ya. Bang. Aha. Coba dah. Tuh. Kuda? 337. Ini cepok mau matakon, man piring cantik mau nggih. Halo? Engkat? Oh. Oh, gitu. Oh. Ah, Pak. Nih, berarti. Halo, Bapak. Bapak, Bapak. Pak. Apa sih? Gisang, gisang. Engkén. Yén sing ngaba pipis, ten belanja. Ngaba cang pis. Ijo. Tapi engsap. Ya. Ngaku DPR kurang meeting rapat di Jakarta. Engsap, ngaba dompet engsap. Ngidang maya kalau ngaba dompet engsap. Kan bungut engsap ngaba. Ini kan jadi nih. Tadi nggak. Tadi? Ngéngkén caranya nih. Mai malu. Eh, kan, kan, kan di boy. Ngudiang beli cang? Mai, baang ia makan minum gratis ya. Oh, bén nah. Bén, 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 oh, bén, nah, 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 nah. Pokoknya jani. Kéto, oh, nah, jani baang. Cara nak endorse, endorse, wow, cara nak endorse kan di warung-warung kan. Ija né? Ya, ya. Hah? Selamat datang. Koné ngajak makan. Yén dot makan, yén dot beli makan harus bekerja dulu untuk membeli makan. Silakan cuci dulu piring, ya. Duh, wareg dong ba ya wareg ba. Jani éngkén nasib raga ya né, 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 né. Duh, Gojek kan alih né. Oh, sing ada motor liwat.